Thanks out to Kayaka. I appreciate the welcome. Everything was beautiful. Um, hope to see you next time and um, see you at the show. Yeah. Awesome. Inoi tātou i tō mātou Matua nui i te rangi. Tukuna atu a mātou whakamoemiti whakawhetai ki a koe. Whiti whakamoa ki a Taina! Taina! Hui e, hui e! Hoi ki e! And so I want to teach you a pukana. You might have seen us doing it. So it's the eyes open wide as you can and then the tongue. Okay, I'll, I'll open my eyes. Toru whā, pukana! Okay, I'll, I'll show you and then you can have a go, eh? We'll see. Yeah, so what you got to do, you got to give it a spin.